Dalila? Tanto. Che ora xe? 11:42. Ancora 10 minuti. da 50 all'ora, siamo a 130, cioè. primi tre giri, quattro, non mi ricordo, sono anche abbastanza in tromba, ma dopo ti spiego perché anche.